Prodi. Rwy'n blwyddyn 13 yn Ysgol Gymraeg Yslyfaer a Brodyr a rydw i'n Mari Ieuenctid i Castell Nedd Port Talbot. Fel Mari Ieuenctid, fy mhrif nod yw i flaenoraethu'r iaith Gymraeg oherwydd mae'n holl bwysig i mi a hoffwn i lledaenu'r iaith, gwneud i cymaint o bobl yn ymwybodol o'r iaith a annog pobl i cael sgwrs bach yn y Gymraeg hyd yn oed os dydyn nhw ddim yn rigl. Pan oeddwn i'n ifanc, roedd fy rieni wedi penderfynu anfon fi a fy chwaer i ysgol Gymraeg oedd ganddyn nhw dim gwybodaeth o gwbl o'r iaith. Rwy'n teimlo mor falch fi wedi cael cymaint o gyfleoedd yn yr ysgol. Fy neges i fel Mari Ieuenctid i pawb jyst ceisio, jyst dim ots ar cywurdeb, pa mor rigl ydych chi, jyst i cael go a joio siarad cymaint â ni'n gallu. Defnyddiad y Gymraeg.